CEM lo. Alangli archakdet apotsi la-an klem hai, klem haidetlo. Non laso apor ahut pinpur ponthume dak Birla pen Harong Plimplam, kilometer 17, kilometer 17 atovar 30 crores. Labang CEM amethang pen ningjelo, a-work order longle aphrang pensi ladak ta klem pangcheng-etlo. Te laso Karbi Anglong Autonomous Council ke lake Tuliram Ronghang akhi lo ma lake ante? CEM akhi lo ma? Jok ta klemdun longlelo ma dak ke? Alangli isi klem longchotpo ma dak ke? Te Karbi Anglong arlo ke la Kache Construction lapen kopilo dolang ke? Inglong Enterprise ladetlo ma, kaprek avedetlo ma? Jok ta klemdun longlelo. Indutvet cheraidetpo lason lo ma? Angthek apaklangpo abang ke. Lasi lapuson a-corruption, lapuson akecho panglim Karbi Anglong arlo non umphlup lo, klangpik lo. CEM achipuji abang ke ne 20,000 crore, 30,000 crore tangka dak vansi ne klemlo son son. Vanlo mene ta cho ta cholo. Hala lo non angthek keklang abang ke. Non dak Taralangso tovar akok, Taralangso tovar akok along pen ha havar kimi atovar atangka kapanong ke kilometer 24. Sita hala dak kelang ametlo, kilometer 24 ta ave. Kuti 40 sose atangka panong. Atovar ta quality ta avelo, non abang ke atovar tangte aphrang aphrang pensi dak ke run laplo. Tangdet pen chiklo ejon jonni pu ta kali. Atovar tangte aphrangsi atovar run thailo. Non repairing keklem thulo, kopi akeklemlo lake, kopi atovar lo lake. Tangte lang pensi ru-etlo. Lason helo ma atovar aselam ke? Lapu-an atangka kapanong pen lapu-an kapanahok. Dak ta anu kaprek klemdun longlelo, lapu-ansi non Karbi Anglong along atomon vandetlo. Alangli methang jongjong abang ke ahem chethengle chikimle, chethengle chikimle. Lapen hala pu longle adang achiri asuri suri. Lapu rat atum abang ke chom ave, jun ave. Orunodoi atangka kelongdunji aphan anta chiru nanglang, charnap nanglang. La form epak chiklo ejon la pharo nerkep sirkep kelongji aphan anta kesung. Sita alangli pen abang ke ahem kekim tangnon tangte non a-contract abang ke a-work order donon anon keklem ma keklem. Lasi laso ateng langdam pulo tangte pini CEM akehai Tuliram Ronghang aphan abang ke kanghu puta kipu abang ke ledamdelang, dakait pu-ansi pu nangkokpo lake, dakait lo. Pi apotlo kanghu pulo tangte kanghu atum abang ke kaphere katherak do. Latum abang ke bang thengno lokna pu kaphere pen katherak do. Lasi atum ke abang ave phisi chonghu damji. Non abang son kalidetlo, non abang dakait pinaklo. Rat theklong phrong. Jok ta arjudun long phrong ta klem hai pulote lake dakait lo. Jok aphan ta phere thai avelo, therak thai avelo. Non laso a-hostel, a-Karbi hostel ahem tangte pin ta tang-etlo pu a-certificate kipi hai ke lake kopi angthin lo ke lake. Kopi akamatha, kopi a-ot lo lake. Lasi labangso achatai pensi pulo, rat aphan kachariji pulo tangte jasemet pet abang ke aphrangsi rat aphan kamatha pangcheng nanglang. Rat atum along kecho kejun avarsai dolo ma ave ma? Rat atum rengdok rengni pen dolonglo ma dolonglelang ma, halasi jasemet ke kechengsi matha nang. Sita non abang kalidetlo, alangli methang ko-an pangrum longlo, alangli along ko-an atangka dolo, ko-an klem longlo, hala abangsi chelakha dam ronglo. Angthek ke lahai helo. Lapen laso ahem kekim tangte lang pu abang ke atumi contractor la Longkiri Terang sangho alangli methang masi ningjedetlo. Halaso ahem abang ke kimbom lang, kimrangbom lang pu alangli methang ningjelo mati. Lasi kopi koson akiri lo ne chinidetlo, alangli methang masi chikubirlo. Laso hostel ke tangte lang pu, kimbom lang pu, lake jok arjulong phronglo. Non a-video ta langdam te chinipo. Te tangte lang pu kimbom lang pute laso a completion certificate kosonsi pidetlo. Atangka abang endetlo, chodetlo, pijutkoklo. Lahala helo non angthek abang ke. Lamthe theni patumi contractor akehai Longphiri Terang chinilo. Lasi kechengsi alamthe abang ke lalo, alangli contractor. Contractor, contract pu alamthe lake let Latin along pensi vanglo. Kopi pusi neli la than-amlo ma pulo tangte, contract pulo tangte lake hala work order longle aphrang pen kam chengbomlo pu aphan kalidet lake. Contract pulo tangte lake haladak non ahem abang Biswanath Chariali Boys Hostel along abang ke G+2 pulo, ground floor dopo, angsong ingdeng hini dopo. Lasi halaso tangka lakh pharo isi ra phokep atangka pen dorima dordema contractor atum hala bidding hose langkhai pensi ahem kimpo, patang unji, patang unji sitame halaso ateng pensi agreement sign po, ladetsi kam kechengji. Aphrang ahut ningkan pharo krephli, 1400 aningkan along ke ilitum theklonglo, the Great Wall of China. Halahai ke lake contract kali, war prisoner, hala ron chedopo, ihin adet atum remdet te haladak slave pu do, halatum aphansi pakimji. The Tower of London, hala sitame contract kali. Halason slave do, halatum aphansi kepakim. Tangka ta avelo, thang ta avelo.